materi ini mutu qoblal maut, matilah kau sebelum kau mati. Apa hubungannya dengan Isra Mi'raj? Isra perjalanan Kanjeng Nabi dari masjid ke masjid, Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Jenengan Isra-nya adalah patuh dengan hukum-hukum di dalam aturan syariah dan thariqah. Di situ ada dua hukum, larangan dan perintah, miturut madhabnya masing-masing. Beda madhab, beda thariqah, ora usah gegeran Pak Bu nggih. Ora usah gegeran, sebab semuanya muaranya nang Gusti Allah. Wis gak usah gegeran. Iku Isra-nya panjenengan kalih kula. Lah Mi'rajnya Kanjeng Rasul dari Masjidil Aqsa sampai ke Sidratul Muntaha Mustawa bertemu Allah. Iki lepas sangka dene dunya. Mi'raj niki lepas sangka dene dunya. Masjidil Aqsa munggah ke alam mukasyafah lewat sab langit siji sampai pitu. Iku kan wis ngelepas dunya to Pak ya. Ngelepas dunya. Lah Mi'raj sampean kali kula niki wis ditata apa durung? Jangan Isra Mi'raj setiap tahun kita peringati sebagai sejarah atau hikayah saja. Jangan. Libatkanlah dirimu untuk melakukan Isra dan Mi'raj. Mi'raj niku proses perjalanan ruh untuk menuju sampai bertemu Allah yang sudah diterangkan di dalam surah Al-Kahfi ayat 110. Wa man kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salih wala yusrik bi ibadati rabbih ahada. Sing sapa wonge pengen ketemu pangerane yaiku Allah, pertama falyamal amalan saleh. Hati ini kudu njalani satu kematian. Allahumma sholli ala Muhammad. Maksudnya kematian, hati ini harus tinggalkan perkara selain Gusti Allah. Ikulah falyamal amalan soleh. Proses perjalanannya ruh nuju nang Allah. Iki Mi'raj. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Satu hamba tidak akan bisa bertemu Allah hanya bertemu kecuali dengan kematian. Yang dimaksud kematian di sini adalah ninggalke ati sangka dene masiwallah. Yakfur bitaghut wa yu'min billah. Hati harus ninggalke perkara selain Allah, senajan to jasa isih gembul campur ambek
urusan perkara selain Gusti Allah. Mutu matio siro, artine akunya di dalam hati panjenengan kali kula yang tergabung di dalam sifat basyariah selen dekeen. Sifat basyariah di dalamnya ada nafsu nafsiyah dan amarah yang cenderung panjenengan kali kula niki selalu ego sing metu. Neka aku, neka aku. Iki berarti durung menjalankan kematian. Bahasa dalam tauhid disebut tahali. Lepaskanlah keakuanmu sebagai hamba tatkala dirimu berbuat apapun, setelah itu tajalli dengan sendirinya akan muncul dalam hatimu semuanya Allah. Lah ini kalau tidak dibimbing dari sisi ilmu lan laku ya ora iso. Mboten saged Bapak Ibu kita berjalan sendiri tanpa ada yang menuntun, ora iso miturut teori dan ilmu. Mboten saged. Laksana seseorang yang dalam keadaan buta disuruh kembali ke rumahnya masing-masing tanpa dituntun ya ora bakal iso tekan umah. Padha roh bangsul nang Allah, panggenane ya wis ngerti, domisili asale ya wis ngerti, tapi tatkala untuk disuruh untuk kembali wa inna ilaihi rajiun ora bisa nekak dituntun dhisik. Dituntun sangka dene ngelmune, dituntun sangka dene lakune, banjur saged dumugi menyang Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Rasul niki dituntun Allah lewat malaikat muqarrabin ketika saat terjadi Isra dan Mi'raj, ditumpakne buruk yang hanya butuh waktu tidak lebih 1 malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sampai ke Sidratul Muntaha. Tetep Kanjeng Nabi eneng sing nuntun. Burak itu adalah nafsu di dalam diri panjenengan. Jadikan nafsu itu sebagai alat media hatimu untuk bisa sampai pada Allah. Kehendak karep ning atimu iku nafsu. Bimbingan nafsu iku supaya gelem dijak madhep nang Gusti Allah. Otomatis teng mriku ana sing ngawal, malaikat muqarrabin termasuk Jibril, Mikail ngecoki kendaline buruk. Bapak Ibu, sinten kemawon nek wis mlebu thariqah mesti ditata dzikir jahri, dzikir siri ditata. Sing maksud dan tujuannya adalah untuk menjalankan suluk fal ya'mal amalan salihan. Lah temriku sebagai proses kita untuk linuriyahu tekani cahaya-cahaya sangka Allah
untuk menerangi perjalanan sampean kalih kula. Tapi didik tak kritik yo, angsal nopo mboten? Angsal nggih, nggih. Thariqah niku napa? Jalan, Pak. Hakikate iku apa? Nuju nang Gusti Allah. Di dalam dzikir thariqah jenengan sampun diajarkan dzikir yang namanya dzikir sir. Iku prosesi. Ada yang memakai hu Allah, ada yang memakai hu urip, wis macem-macem diucapkin jero ati. Iku kanggo buka fuad di dalam hati panjenengan. Lah, nek wis kebuka fuate iki nuju nanggone Rauhil Kudus untuk bisa sampai Allah, iku nganggo zikir sirul asrar untuk selanjutnya. Zikir sirul asrar iku harus sampean kagem. Sebab tujuane si salik ketika Solo iku gak ono maneh kejaba wusul dateng Gusti Allah. Lah bukae musyahadah setelah fuad iku adalah sirul asrar. Mboten saged nek mboten buka dugi mriku. Entah thariqah apapun panjenengan, entah thariqah apapun, kedah bukae wonten fu'anten wonten sirul asr kono iku minangka muara yang air itu akan dadi siji ke lautan. Banyak sungai silahkan, banyak thariqah silahkan jalan. Iku sebagai jalan air untuk sampai ke lautan. Lah sebelum air ini sampai ke lautan, air ini masih disebut air tawar atau air payau. Nggih mboten? Air payau. Lah ketemune teng mriku adalah muara iki bukae wonten sirul asrar supaya jenengan iki dadi ahline Allah sing disebut tuyo laut iku banyune rasane asin. Paham nggih? Karepe ngene, jenengan kudu ngelampahi niki, kudu sampai pada Allah dulu sebelum panjenengan estu idza jaa ajaluhum, estu mati. Sampean kudu belajar mati dhisik. Belajare mati sampean kali kula iku disebut suluk nuju wusul nang Gusti Allah. Syarate sampean kudu lepas sifat basariyah dalam diri panjenengan. Perkara selain Allah, masya Allah, dalam hati sampean kalih kula niki kedah lepas. Isoke lepas ka ono maneh kejaba jenengan kali kula harus melakukan zikir sir dan sirul asrar. Ini baru disebut mi'raj. Mi'raj lho Pak ya. Mi'raj. Lah kalau sudah melakukan hal seperti ini, mesti sholat sampean iku ngeten. Wa qumu lillahi qanitin. Anda akan bisa menikmati sholat yang khusyuk itu bagaimana di sini. Makanya mengapa Rasulullah ketika saat setelah beliau sepulang Isra dan Mi'raj
membawa oleh-oleh namine sholat. Artinya sholat sampean kali kula tidak akan sesuai dengan apa yang telah disampaikan oleh Rasulullah lamuno panjenengan kali kula iki belum melakukan Isra dan Mi'raj. Artine salat sampean kali kula iki sik klebon perkara-perkara urusan dunya. Ya apa saged nikmati. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu sedaya belajar nggih, kula nggih belajar, jenengan nggih belajar. Ilmune sampun ya sak mangke belajar laku. Belajar laku lewat zikir ingkang sampun kita pelajari zikir kalau wow. Baru disitulah nanti panjenengan kali kula estu dituntun lan dilakokke Gusti Allah untuk menghadap dan bertemu Allah Subhanahu wa ta'ala. Ingat satu hal, aku Allah tidak akan menerima satu hambaku untuk menghadap dan bertemu aku tatkala di dalam dirinya masih ada selain aku. Allah. Saya ulangi lagi, aku Allah tidak akan pernah menerima satu hamba yang ingin bertemu terhadapku selama di dalam hati hamba masih ada selain aku. Wis, berarti harga matilah melepas keakuan selain Allah di dalam diri kita. Makanya syarat yang kedua bisanya bertemu Allah, wala yusyrik bi'ibadati rabbihi ahada. Jangan sampai ada dalam hatimu selain Allah. Termasuk sifat basariyah, akuku hamba di sini. Semua ini akan hilang Bapak Ibu di dalam hati sampean. Hanya satu, dikron kathiron, ngekeh no zikir. Lah zikir niku nggih pun sampak panci, mpun dipanci, ngerti dipanci, mpun ditaker zikir iku. Artinya baik dari segi waktu, tempat, apapun jangan lihat. Kata Allah, fa'aina ma tuwallu fathamma wajhullah. Dimanapun kau menghadap, dimanapun dan apapun kondisi yang kau hadapi, jangan kau lepas zikir iku terhadap Allah. Keadaan sakit, keadaan sehat, keadaan miskin, keadaan kaya, apapun ojo sampak zikir iku dilepas. Sampak-sampak Allah dawuh dalam surah Al-Baqarah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lam fisoma lah. Tali Allah yang disebut kabel nih lho Pak, kabel Jawa nih kabel. Hablun, tali hati menyang Allah iku aja kok lepas. Nek sampai iku lepas, hatimu akan dimasuki oleh nafsu lewat sifat basariyah, mengajak ruh itu untuk melalaikan Gusti Allah. Itu pasti. Lewat apa nafsu? Lewat
syahwatud dunya. Lewat kesenangan dunia iki nafsu mlebu nang ati sampean, akhirnya ati berkasih mesra tidak pada Allah tapi pada kesenangan dunia. Alhaakumut takasur. Di situ Allah dawuh, sapa ae sing atine bermegah-megahan dengan syahwatud dunya, iku akan menjadikan ndadekno ati lali menyang Gusti Allah. Hatta zurtumul maqabir, hal ini terjadi sampai dino kematian. Allahumma sholli ala Muhammad. Kemudian Allah memperingatkan, hatta zurtumul maqabir, summa kalla saufa ta'lamun, kalla saufa ta'lamuna, summa kalla saufa ta'lamun. Ojo ngono cah, tenan ojo ngono lho Gusti Allah nerangno. Artine ati sampean kali kula niki bisanya lepas dari kesenangan dunia, walaupun jasad campur jadi siji dengan kesenangan dunia hanya dengan cara fakotistam saka bil urwatil wuthqa lam fisomalaha, pegang teguhlah tali Gusti Allah. Apa tali ini? Adzikru, yaitu berzikir. Zikir yang pundi, yang mana yang dimaksud di sini, yang disebut habl, sehingga bisa menyambungkan hati atau ruh langsung pada Allah, adalah sirul asrar. Lah sirul asrar mancep iku dincepno ambek zikir sir. Paham nggih? Nggih niki Pak. Sing kedah umat Islam, khususnya dulur-dulur saya yang ada di thariqah manapun, tolong sekali lagi tolong bukalah fuadmu untuk menuju Rauhil Kudus pada Allah, ikut dengan sirul asrar. Paham nih? Yes. Ini sing kula maksud, matilah kau sebelum kau mati. Mesti husnul khotimah kakak gak sampeanku. Sampai nek pun mi'raj datang Allah, suatu saat jenengan iki ditekani pati, yang datangnya itu la yastaqdimuna sa'ah wa la yastakhirun, gak kena dijokno kan dindurno, posisi sampean mesti dalam keadaan husnul khotimah. Husnul iku bagus, khotimah pungkasane. Artine roh iki pungkasane bisa sampai pada Allah. Inilah yang disebut wa inna ilaihi raji'un. Bali nek jasad Pak asal lemah balik nang lemah. Nek roh asal songko Allah balik nang Gusti Allah. Karena wis ruh dalane wis sering dilewati. Lewat sholat ketemu Allah, lewat zikir apapun sampean ketemu Allah. Ya wis mesti husnul khotimah. Laksana panjenengan kali kula habis ngaji mengke mantuk krana mripate jasad gak wuto, sampean mesti saged tutuk omah. Roh ya semenuga, roh nggih begitu juga ainul basira, mripate roh iki wis gak wuto, bangsul nang Allah ya ora bakal kesasar. Saiki sing penting ya apa carane buka tutupe hijabe mripate
ati, mripate roh iki. Lah apa tutupe mripate ati, tutupe mripate roh iku Bapak Ibu? Wa zuyyina linnasi hubbus syahawah minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarah, yaiku kesenangan dunia. Akhirnya hati gak iso nyawang madhep makrifat nang Allah, mboten saged mergae ketutup. Ini hanya hilang hanya dengan cara zikron katsiron. Wis keh-keh no zikir. Lah zikir sing kanggo buka cahaya mangsir, sing kanggo buka fuad nang gone Rauhil Kudus nang Allah, itu adalah sirul asrar. Wis iki sampean lakoni baru ketemu Allah. Waktu dikala jenengan sholat, waktu dikala jenengan mergawe, wis zikir iki ojo dilepas, karena hanya zikir ikilah yang akan melepaskan perkara selain Allah. Yang mungguh Allah perkara iki lamuno apabila masih di hati ikuti hukumi syirik ati iki, sehingga Allah mengatakan di dalam surah Al-Kahfi ayat 110, wala yusyrik bi'ibadati rabbihi ahada, jangan kau menyekutukan Allah dengan sesuatu dalam hatimu tatkala kau beribadah iki. Jadi kudu dilepas. Paham Pak Bu nggih? Wis iku sekedar keterangan tentang bab matilah kau sebelum mati. Mi'rotlah kau sebelum dipanggil Allah dalam kematian. Sulu'o nuju sulo nang Allah sebelum panjenengan kali kula niki sedo. Paham Pak Bu nggih? Oke, wis ngelmu sekedik niki tak titip nonjenengan sampen jalake sampak dumugi ati sampen saged ping makom makrifat datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Habis itu tengere tetandane nek sampen iki mau sampun makrifat nang Allah, salat sampen cocok ambek dawe Allah, wa qumu lillahi qanitin ay khashi'in. Salat sampen pasti nikmat karena dalam keadaan salat yang khusyuk. Bapak Ibu hadirin, kesimpulan, apunten ya, kesimpulan, menungso ning dunya niki Gusti Allah ndadekake dua unsur, siji jasmaniah, loro rohaniah. Gusti Allah ndadekno jasad iki sangka lemah kok balik ya nang lemah. Roh ndadekno sampen kali kula sangka dene Allah engko mbalike kudu nang Gusti Allah. Roh ditata oleh jasad jasmaniah iki ditata ning agama Islam di hukum syariah. Roh iki ditata Allah ing dalam hukum hakikat supaya bisa sampai pada makrifat pada Allah. Sempurnalah roh iki. Nabiullah Adam memang ceritane gak adoh ambek sampean kali kula. Nabi Adam asale ana surga dideleh nang gone donya, dituntut kongkon balik nang surga maneh. Apa persoalane iso Nabiullah Adam balik? Fatalaqqa Adamu mir rabbihi kalimatin, syarate iso balik Nabi Adam sakwise beliau
melanggar aturan Allah mangan buah khuldi, isoke balik Nabi Adam nrimo ajarane Allah. Ndi sing dimaksud ajaran dibuka di dalam surah Al-Baqarah 256, la ikraha fiddin qad tabayyana rusdu minal ghoi. Ajaran yang membebaskan ruh dari pengaruhi hawa nafsu. Sing asale dadi budake nafsu keranten mengikuti ajaran Allah iku mau, mongko akhirnya dadi budake Gusti Allah. Sebabnya apa kok dadi budake Allah? Karena wama yarju ya apa terus si ayat iku mau sing Al-Baqarah 256, yakfur bitaghut wa yu'min billah. Mereka meninggalkan perkara selain Allah yang disebut tauhid, wa yu'min billah, dan beliau iku melebu menyang Allah dan bertemu iku wa yu'min billah. Berarti jenengan kali kula ya apa, bagaimana caranya hati itu tidak suka pada selain Allah walaupun jasad membutuhkan perkara urusan dunia. Artinya bagaimana hati ini hanya mencintai dateng Gusti Allah. Balik maneh carane kudu ngekeh no zikir. Wis nek wis kaya ngono sempurnalah perjalanan sampean. Ning dunya ya wis bar, ning akhirat ya wis bar. Dadi akhirat sesuk wis sampean lakoni akhirat sakniki. Apa metune roh sangka dene donya iki dalam rangka suluk nuju usul dateng Gusti Allah.